Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv yuav mus coj peb mus saib tsob faj txhov ntawm no na. Tsob faj txhov ntawm no yog ib tsob uas muaj nuj nqis kawg. Peb mus xauj seb puas yog tsob uas luag yuav kim kim na. Saum no yog ntsuab kaus tseem tab tom ua tau tsib tug kaus no na, tsib tug kaus no tseem tab tom ntsuab xiab no na. Ho cov uas tawg paj ces cov laus ces twb tawg paj tag li no na, ntseeg nplooj tag lawm na. Cov kaus nyob ntawm no, cov kaus no ntev siab li ib nkaj ntais, nws yog li ntawm 15 mus txog rau 18 feej na. Kuv coj peb mus xauj cov paj na, seb lub paj no nws tawg zoo li cas na. Lub paj no yog paj uas tsib ceg na, tsib ceg hauv plawv no nws muaj lub paj nyob sab hauv no ho muaj tsib daim nplooj na. Nej saib zoo li no na. Ntawm no tseem yog cov muab coj los puab ntawm no kom nws tuaj na. Tus kav ntawm no muab coj los tso ntawm no nws twb tuaj tau ib tug kaus, ib tug kaus nyob no yom, tus kaus no. Tej zaum ntshe ob peb hnub no tsis ywg dej lawm na, yog nws zoo li no na yom, nws tus kav laus twb qhuav qhuav lawm yom, tab sis tus kav no tuaj ntsuab kawg nkaus na. Mus no tom no tseem tshuav na, ntawm no kuj cog tau ib tug me me, ib tug me nyuam kaus me nyob no thiab na yom. Coj peb mus xauj cov tom ntej ntawm no na. Cov no kuj yog cog li ntawd nkaus xwb na. Cov no ces tsis tso tshuaj li na, tsis tso tshuaj li na, tự nhiên xwb na, tiam sis mas yuav tau muab coj los pav ntawm no kom nws thiaj li tuaj na. Ib tsob no thiab yom. Muab nplaum ntawm no ces tuaj kaus li no thiab na, tus ntsia hlau muab ntsia rau ntawm no thiab yom. Kuv coj peb mus xauj cov sab pem no na. Pem no kuj cog tau ob peb tsob zoo li no thiab, peb mus xauj cov pem no seb yog cov zoo li cas na. Muab coj los cog pav rau ntawm cov suab no xwb na, thiab tej niag cag ntoo tej ko xwb yom. No tseem ua cov paj xwb na, tseem pib tawg paj no tseem ua cov paj na. Ntawm no yog lam muab cog ua dog dig tso rau ntawm teb tau saib, tawg paj tau saib xwb. Yog tias leej twg nyiam yuav no los peb muag na, peb muag cov pob no mus na. Ntawm no tsis ua tais rau yom, peb tsis muab tso hauv tais, muab dai nraum zoov li no xwb yom. Tej tsob no, tsob no tuaj tau peb tus kaus zoo kawg nkaus li na, peb tus kaus no ntev li ntawm ib dos ib dos ntau lawm na. Cov no zoo kawg nkaus li na. Tsis tau tawg paj cov no na. Tsob tom no thiab yom, puav leej yog tib cov kaus mos mos zoo nkauj xwb na. Leej twg nyiam coj mus cog saib no los nug kuv tau na. Ho cov ntawm no muaj ib nrab no ces kuj yog cov uas tib neeg nyiam nyiam yuav uas tau tau nqi thiab, cia tawg paj kuv mam li thaij rau peb saib na.